Kâo lŏm kơkuh kơ jih jang met wa khua mơduôn ƀôn sang, kâo čang brơi ih pô thâo klă sĭt hrơi 20, 21, phung kơnuk kơna nao ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ñu nao iâu hlăm ayŏng adơi kơjuh čô, Y Dân dua ñu Y Tuan. Ană ñu brô 1 mông krah. Snăn anăn jih jang ayŏng adơi tơ anai ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm. Phung kơnuk kơna kăm khă hlăm ayŏng adơi ti ala ƀuôn Pưng, kơ tơlơi kơ ngă Noel. Snăn ih ƀuh, ñu laĭ anăn tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Anăn anai drơi ƀuh, tơlơi tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng anăn ñu kăm khă ayŏng adơi. Anăn ñu laĭ mơ̆ vi phạm ôh tôn giáo. Sa, drơi ƀuh. Ama Tluă, Y Lợi. Tal dua, Ama Hiôč, Y Lip. Tal klâo, Ama Hiu, Y Ya. Tal pă, Ama Hơjip, Y Nuk. Tal rơma, Amĭ Tương, Hơruih. Tal năm, Ama Sani, Y Plam. Tal kơjuh, Ama Ni, Ơi Sa. Phung kơnuk kơna iâu kƀĭn ti xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Hlăm anăn chủ tịch xã, Ama Liên, Y Lệ. Ƀiă kâo brơi ih pô ƀuh rup Y Dân dua ñu Y Tuan. Snăn ñu kăm khă ƀôn sang drơi tơlơi kơ tŭ drông Khua Yang Yêsu trŭn rai tơ lŏn ala hrơi 25, mlan 12, thŭn 2023. Ƀiădah truh kơ hrơi 26, thŭn 12, hrơi, mlan, thŭn 2023. Thŭn đăp êgao thŭn mrâo lŏ truh. Drơi ƀuh yơh kơnuk kơna ñu ƀlŏr. Msĕ si Y Thông nao ti Geneva, Thụy Sĩ, ñu hưn dah hrơi 28 truh kơ 30 mlan 11 thŭn 2023 ti anăn. Sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ Yuăn mơ̆ mâo tŭ mjă, Yuăn mơ̆ mâo ngă sat kơ anăk Đêga ôh, kâo yơh pô Êđê anai mă bruă kơ ñu pia tỉnh trưởng Phú Yên anai. Thứ trưởng Phú Yên anai. Yuăn plư plač tĕč dar ñu ayŏng adơi. Tơlơi ñu arăng ñu mă bruă anăn msĕ si Yuăn dưm ñu mâo dua nhiệm kỳ. Nhiệm kỳ tal sa 2011 truh kơ 2016. Pơ nhiệm kỳ tal dua 2023 truh 2026 anăn ai ñu. Hlăm jih jang bruă ñu ngă anăn hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna Hoa Kỳ, kŭm hlăm quốc tế. Tơlơi tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do đi lại. Ƀiădah ƀu mâo ôh ayŏng adơi. Hrơi anai drơi ƀuh. Hrơi 20, hlăm bruă 11, brô 1 mông 30 mơnit. Y Tuan dua ñu Y Dân laih lu phung ayŏng adơi phung kơnuk kơna cộng sản mkăn. Mbĭt hăng chủ tịch Ama Liên, Y Lệ. Nao iâu ti xã Ea Lâm. Kăm khă ayŏng adơi mơ̆ brơi tổ chức Giáng sinh ôh, ƀu kƀĭn sa anôk ôh. Brơi sĕ sang mơthê kƀĭn. Sĕ sang mơthê tơlơi khám phá tơlơi Aê Diê blŭ. Wơ̆t ñu nao ti ƀuôn Khit, hrơi 21 msĕ mơh. Ñu nao sang Ama Duyên, Y Đôi. Ñu nao brơi hlăm dua tlâo ñu pia anăn drơi kăn krô kơ Ama Duyên. Ñu ăt kăm khă mơh, ƀu brơi ƀu kƀĭn ôh. Snăn ƀuh. Kơnuk kơna mơ̆ mâo tự do tôn giáo ôh ayŏng adơi. Kơnuk kơna mơ̆ mâo tự do tín ngưỡng ôh. Kơnuk kơna mơ̆ mâo tự do đi lại ôh. Kơnuk kơna mơ̆ mâo tự do ngôn luận ôh, tự do báo chí ôh. Ñu mâo tự do anăn dŏ ñu mâo tự do. Tự do đàn áp. Tự do ñu pia cưỡng chế. Tự do tịch thu đất đai ñu mâo. Ñu blŭ luar, pơhnik ñu, ñu dăp dưm kơ anăk Đêga brơi, drơi msĕ si Y Thông anăn. Y Thông, ƀuôn Keng, xã Ea Bă, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, sinh năm ñu ngày 1 tháng 1 năm 1966. Ñu anăk Ơi Blah. Ama San. Ama Hiêk, arăng laĭ mơh, Ama San laĭ mơh. Dôk ti brô Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Snăn kâo čang hưn dah anai brơi jih jang ayŏng adơi thâo. Thŭn phang mrâo anai, lu phung kơnuk kơna cộng sản nao ti truh pưk, nao truh sang, iâu phung digơ̆ nao ti ủy ban xã. Brơi digơ̆ kăm khă digơ̆, mơ̆ dưi nao hyu ƀat ôh, hrơi 25, 26 lăm thŭn Noel anai, mlan Noel anai. Ƀu brơi digơ̆ mguôp jing sa ôh. Huĭ digơ̆ bi mguôp, snăn ñu iâu nao ti ủy ban xã khăm khă. Anăn lĕ ti anôk ñu pia anăn klei tự do tôn giáo lĕ. Ti anôk klei tự do tín ngưỡng lĕ. Ti anôk klei tự do báo chí lĕ. Ti anôk klei tự do đi lại lĕ, ƀu mâo ôh. Snăn ayŏng adơi. Klei anai kâo brơi ayŏng adơi drei hlăm Thái Lan, hlăm Việt Nam, hlăm čar Mi, hlăm čar brô mkăn samơ̆. Brơi diih, Yuăn pia lên tiếng mạnh mẽ kơ anak Đê drei, ƀu mâo klei êngiê ôh. Kơ anak Đê drei, klei kơ ngă Noel anai ƀu mâo klei knŭk kna ƀu brơi ôh. Ƀiă mơi srăng mđung rup Y Dân dua ñu Y Tuan. Ñu pô hlăm xã Ea Lâm anăn ngă kơ anak Đêga drei tăng tĭt wơ̆t kơ phung anak Đêga drei mơh. Leh anăn chủ tịch xã Ea Lâm, anăn ñu Ama Liên, Y Lệ. Hlăm jih jang anai drei ƀuh báo cáo ti nhân quyền, phung knŭk kna ñu lač klei đăo êngiê yơh. Ƀu mâo klei mtơ̆ juă, ƀu mâo klei ñu pia kỳ thị ôh. Ƀiădah ênuk Noel anai sĭt sĭt thŭn 2023 anai, ñu kăm khă ayŏng adơi ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, hlăm anăn mâo kjuh čô. Kâo răk săp lơ̆ lŏ brơi ayŏng adơi djă pioh. Drei ƀuh ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, Ama Tương, Ơi Rong, ñu mă leh. Ƀiădah anai ñu iâu ayŏng adơi ti ƀuôn Pưng brơi ñu pia kăm khă brơi ngă Noel ôh. Msĕ si Ama Tluă, Y Lợi, tal sa, tal dua Ama Hiôč, Y Lip, tal tlâo Ama Hiu, Y Ja, tal pă Ama Hơjip, Y Nuk, tal rơma Amĭ Tương, Hruih, tal năm Ama Sani, Y Blam, tal kjuh Ama Ni, Ơi Sa. Snăn yơh, brơi ayŏng adơi drei pioh mông lu, brơi ayŏng adơi drei hưn dah kơ klei kâo blŭ anai, Yuăn pia chia sẻ, leh anăn bình luận. Si klei ih ƀuh hlăm knŭk kna cộng sản ênuk anai, klei tơm juă ngă sat anak Đêga drei, ƀu mâo mdưh hruê mdê mlan ôh, ƀu mâo mdưh hruê mdê thŭn ôh, klei ñu ngă. Snăn mơi dôk ti Thái Lan anai, mơi knŏng blŭ mđung, dah hưn jih jang klei truh ti ala čar Việt Nam ênuk anai. Ƀiă jih jang anăn phung anai kâo ăt ba nao hlăm ayŏng adơi drei dôk hlăm čar Mi mơh. Kyua dah kâo brơi ñu čih pioh hlăm anăn đơ phung ngă sat anai. Mơdah mâo hruê kâo srăng tôm đài Á Châu Tự Do, RFA, kâo hưn dah jih jang klei anai. Brơi ñu trŭn nao ti ala ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Brơi ñu nao dlăng čuă sưn mưn dlăng grăp čô sang ayŏng adơi drei tinăn. Klei đăo ƀu mâo klei êngiê ôh. Drei đăo tự do độc lập. Drei ƀu mŭt nao ôh klei đăo kơ ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Si ngă Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ñu brơi nao mŭt, ƀiădah hội anak Đêga drei ƀu mâo ôh. Či ñu lač ti drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ yang anai, đăo kơ yang dih. Jih jang bruă anăn ñu lač si ngă đội lốt tôn giáo ñu lač kơ drei. Anăn ayŏng adơi drei dôk hlăm čar Mi, ayŏng adơi dôk hlăm čar Canada, ayŏng adơi dôk hlăm čar anai dih. Hiu blŭ klei anai klei dih. Lač kơ anak Đêga drei đăo FULRO. Lač kơ anak Đêga drei FULRO. Klei FULRO anai ƀu thâo ôh klei FULRO. Phung kahan răng mgang ƀuôn sang. Huĭ arăng tơm juă ngă sat. Snăn yơh ñu mâo. Lŏ drei, anak Đêga drei, lŏ blŭ kơ drei lŏ, klei FULRO. Klei anai klei dih. Ih blŭ snăn ƀu djŏ ôh ayŏng adơi. Thŭn phang mrâo lĕ truh leh, phung đăp lĕ gao. Brơi ih mâo klei bi mlih hlăm klei hdĭp, ih đăm hiu pia ôh ayŏng anai klei dih. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač snei. Kâo ƀu djŏ mục sư ôh, kâo ƀu djŏ thầy truyền đạo ôh, kâo sa čô mnuih đăo đôč, đăo êdu, đăo êwăt. Ñu lač đa jing kŏ, đa jing jơ̆ng, đa jing asei mlei. Ñu lač. Snăn, ih lač kơ ayŏng adei drei ƀơi Việt Nam dih, mâo siam mâo jăk pơ ih. Ih siam jăk mơ̆ hă? Mâo siam jăk mơ̆. Ih ăt anăk Đêga drei mơ̆. Ñu lač, Yuăn lač một thân thể mà nhiều chi thể, sa čăm lei ƀiădah lu kơtriêk. Đa jing jơ̆ng, đa jing kơngan. Ih đăm lač ôh phung digơ̆. Thâo ñu jing kơngan ih wĕ, thâo ñu jing jơ̆ng ih wĕ, thâo jing asei mlei ih wĕ. Ih đăm lač ôh phung gơ̆ FULRO, đăm lač ôh phung gơ̆ ngă dŏ anai tơlơi dih, čih čang tơlơi gơ̆ ngă, čang tơlơi ngê. Bơ ih dôk hlăm čar Mi, čar Prăng, ih duah ƀơ̆ng huă, ih xây dựng Yuăn pia hlăm pưk sang ih, ih mâo mă đŭp kơ pô anai, pô dih, sa prăk, sa prăk hă, mâo mâo ôh. Anăn ih thâo blŭ blŭ, ih thâo blŭ ôm krep. Hlăm blô ñu lač krep. Đăm ñu blŭ ôh, đăm ñu mưč să ayŏng adei drei. Kâo čang mưč să ôh ih, kâo čang blŭ ôh kơ ih, kơ yua dah ih blŭ snăn, kâo blŭ kơ ih. Kâo čang čih čang drei dôk hlăm čar Mi, dôk hlăm čar Thái Lan, čar Việt Nam, leh čar mkăn brei jing sa. Sĭt hlăm hdruôm hră Aê Diê lač, kâo jing phŭn ƀu krăk ƀâo, ih jing than. Snăn mơh, hlăm klei blŭ Aê Diê ñu lač anăn. Hlăm čih čang drei anăn đa jing phŭn, đa jing than. Sa čăm lei lu kơtriêk. Tơdah tơmô ƀăng gai ih čang huă, pơ jơ̆ng ih lač si ngă, kâo ăt nao ôh, kơngan ih lač, ih ñu čang huă ñu ƀăng mă si yŏm hă. Đa bruă anai, đa bruă dih, čih čang anăk Đêga drei sơăi. Drei djuê anăk Đêga drei mâo djŏ Yuăn ôh. Snăn brei ih thâo klă, ih anăk Đêga. Mơdah ih dôk čar Mi, mơdah ih dôk čar Prăng, mơdah ih dôk êgao ƀơi ƀơm tŭ ƀơm lan tŭ mơh, ih anăk Đêga. Anăk Đêga anai phung kơnuk kơna cộng sản ăl tăng tĭt. Si ngă ñu mčeh luar kơ anăk Đêga drei đaŏ kơ Y Kơk êlâo dih. Đaŏ kơ Mi. Ñu pia kơ drei đaŏ, ñu pia đội lốt tôn giáo. Bơ ñu. Kơngan ñu nua ñu. Msĕ si dŏ sang čô anăn, kŭk kŭk keng keng Yuăn pia. Con gà đòi riêng cho thầy, mơdah anăn ti Nam Mô A Di Đà Phật. Ƀiădah ti tluôn ñu anăn pơčă phao, sung lŭk Yuăn pia. Ih thâo yơh. Phung Yuăn ñu mgưt snăk, lu mta ñu mgưt. Ñu čang tlĕ dăp mdjiê anăk Đêga drei, čang mă lŏn ala anăk Đêga drei. Anai hĭn ñu mtô, ñu mjuăt anăk Đêga drei, nao mŭt bộ đội, nao mŭt mă bruă kơ ñu. Leh nao hrăm hră, Yuăn pia ñu ñuê sŏ. Si ngă, ñu brei jih jang anăk Đêga drei hđeh, truh kơ prŏng brei wơr jih. Ƀơ̆ng hđeh anai, brei mâo thâo ôh, ñu pia Buôn Ma Thuột, ñu brei thị xã, ñu pia thị xã mơdah Buôn Ma Thuột, ñu čang suă jih. Hđeh mrâo anai tơnap anai ñu ƀu thâo ôh. Čang brei wơr jih, čang jih jang ñu pia anăn di tích lịch sử ñu sơăi, mâo djŏ lịch sử Đêga drei ôh. Snăn mông jih leh, anai lač jăk ih lu. Hlăm thŭn phang mrâo anai, ăt mơi kơ jih jang ayŏng adei dôk tar ƀar lŏn ala. Brei mâo klei sat prăk đăp năng. Brei ƀơ̆ng Noel mâo klei jăk jĭn. Leh đĭ kyar thŭn phang mrâo anai. Kâo mơni lač jăk lu. Tơ anai kơ anai.